Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа ҫур уйӑх кӑна иртрӗ. Республикӑра вара 41 пушар тухнӑ. 5 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Ку пӗлтӗрхинчен нумайрах. Чӑваш Енри халӑха хӳтӗлекен тата синкерлӗ лару-тӑрупа кӗрешекенсем районсене тӗрӗслевпе ҫаврӑнаҫҫӗ. Вӗсемпе пӗрле Татьяна Раевская корреспондент та ҫула тухрӗ. Эпир пушарнӑйӗнчен пушаран пултӑр тесе ҫынсемпе калаҫусем ирттеретпӗр. Ҫуртсене кӗртсе тухма пултаратпӑр. Кун пек рейдсене пушар хуралӗн тытӑмӗнче тӑрӑшакансем кашни эрнерех тухаҫҫӗ. Пӗчӗк хӗлхемрен те пысӑк пушар тухма пултарнине пурте пӗлеҫҫӗ, анчах сыхлӑх пирки ҫынсем час-часах манса каяҫҫӗ. Ҫӑмӑлттайлӑхпа йӗркене пӑхӑнманни вара инкек патнех ҫитерет. Хӗл кунӗнче, калӑпӑр, ӑшӑтмалли хатӗрсемпе тӗрӗс мар усӑ курнипе шар курнисен шучӗ ӳсет. Ҫавӑнпа та тӑтӑшах аса илтерсе тӑнин профилактика калаҫӑвӗн пӗлтерӗшӗ пысӑк. Не дай бог, мӗн те пулин пӑтӑрмах пуласран предупредить туни питӗ лайӑх тепӗр хамӑн шутлап. Ну, халь недостаток ҫак кунӗнчех мӗн тума тӑрӑшатӑп ӗнтӗ. Думала тесе калаҫ-ха сире. Дымохода май килместер те, и освещение пирки ӗнтӗ. Ответственное думала вот. Ҫак кунӗнчех тӑватпӑр обязательно. Килӗрен ҫӳресе ҫынсемпе куҫа-куҫӑн калаҫни ҫитменлӗхсене вырӑнта палӑртма пулӑшать. Пушар тӗрӗс вырнаҫтарнӑ кӑмакаран та тухма пултарать. Вутта бензин, керосин е урӑх шӗвекпе усӑ курса тивретме юрамасть. Кӑмакана хутса ярсан ӑна асӑрхасах тӑмалла, тӗтӗм ҫулӗсене вӑхӑтра тӗрӗслеттермелле. 2018-мӗш ҫулта пирӗн районта 20 пушар пулчӗ. Вӗсем ытларах ҫакӑн пек причинӑсемпе пулчӗҫ ӗнтӗ. Электрооборудованипе ҫыхӑннӑ причинӑсем самый нумаййи. Унсӑр пуҫне пирӗн кӑмакасемпе тӗрӗс мар усӑ курнипе е тӗрӗс мар усӑ курнипе е тӗрлӗрен нарушенисем пулнипе ӗнтӗ пулаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне пирӗн ҫулӑмпа асӑрханусӑр пулнипе те нумай случайсем пулчӗҫ. Пушарсем ан пулччӑр тесен те эпир кашни эрнере тухатпӑр ялсем тӑрӑх профилактика ӗҫӗсем ирттерме. Елчӗк ялӗпе илес пулсан пирӗн Елчӗк урамӗсем эпир хамӑр пушарнӑйӗнче ӗҫлекенсен работниксем хушшинче пирӗн мӗнле калама уйӑрса панипе кашни хӑйӗн урамӗ пур. Пирӗн ҫулталӑкне пӗрре кашни киле кӗрсе тухма тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсене ал пустараҫҫӗ, инструктаж параҫҫӗ. Кашнине эпир памяткӑсем паратпӑр. Пушар никама та шеллеменнине ачасем те лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Пушар хуралӗнче ӗҫлекенсемпе Елчӗк шкулӗнче вӗренекенсем час-часах тӗл пулаҫҫӗ. Пушар мӗн сӑлтавпа тухма пултарнине, вут-ҫулӑм алхасма пуҫласан ӑҫта шӑнкӑравламаллине кӗҫӗннисем тимлӗ итлерӗҫ. Кунта вӗренекен кадетсем вут-ҫулӑмпа кӗрешекен машина рулӗ умне ларса пӑхма та пултарчӗҫ, пушар сӳнтермелли хатӗрпе усӑ курма вӗренчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.